Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat ketemu kembali dengan kami malam hari ini, malam Senin, yang tentunya malam hari ini yang pasti malam tahun baru. Dan malam hari ini tentunya malam pergantian tahun 2023 untuk menginjak ke 2024. Dan malam hari ini kita memeriahkan tahun baru, ya tentunya yang pasti akan dimeriahkan dengan pesta kembang api yang ada di puncak gunung Saladuwifa yang langsung dihadiahkan oleh yaitu Pak Jumakir MPD. Dan selanjutnya kita untuk menunggu pergantian tahun, saksikan bareng-bareng untuk masyarakat Munjungan dan sekitarnya. Siap-siap halo wes unian dhuwur ya palane bae kok rada ngulon palane ya bae. Siap lah Wong. Kalau mereka cedekan, nggak kaitan mas.
loh. Tidak muat, tak direkam. Pas ya. Manggane kewenceng. Kuwi anu ketok kok ratane bias kono. Yo ketok. Kewenceng tenan. Dong. Hah? Jaranan. Kok krungu jaranan? Ning ndi? Kaya krungu jaranan. Napa? Jarak bladumu kok.
Enggak muat tadi. Kontek enggak muat. Ente. Isek. Karek kental menurut saya. Lur. Banget. Wes cukup lur. Sekarang madangan nih. Alhamdulillah, man. Wes iki sekarang madange. Pesta kembang api selesai guys. Cuma kayak barang neng kene iki kan. Sampai mang iki awet pasang sampai cukup iki. Selesai. Yo, andungane dulur-dulur. Men, imbang ada sita. Runner rap. Wes tabuk kriti cuma tas itu. Rame. Oke. Wes. Sisa, Pak.